Virgen de Guadalupe, tú eres una princesa mexicana como las hijas de mi raza y de mi pueblo, en cuyas venas canta, gloriosamente fundida, la sangre de Cortés y de Cuauhtémoc. Rosas morenas de autóctona fragancia, doncellas de alma y cuerpo, intactas como la nieve de nuestros volcanes, rítmicas como el penacho de los datileros, olorosas a campo después de la lluvia, dulces como la miel de los panales tiernos. El sol, esclavo rubio de juventud perenne, te envuelve en su manto opulento, que parece la clámide de algún monarca asirio, maravillosamente entretejida de oro y de fuego. La veste que te cubre es el fulgor rosado de la aurora, matinal floración de los cielos, irradiación perenne de las rosas que pusiste en la tilma trémula de Juan Diego. Tu manto es una noche intensamente azul, constelada de luceros. La plata vieja de la luna a tus plantas se humilla y un serafín alitendido sostiene la escultura divina de tu cuerpo. Cuando el último de los emperadores, dominador del fuego, iba a morir, con la majestad broncínea de los héroes troyanos cantados por Homero, sus labios, que no se afeminaron con la curva del ruego, quedaron lívidos y exangües, misteriosamente entreabiertos, como esperando un beso. Tu corazón, oh madre, no pudo resistir al trágico llamamiento. Y al aparecerte como princesa mexicana y fijar tu morada en nuestro suelo, tú pusiste tus labios finos y maternales sobre los labios rígidos de Cuauhtémoc. Desde entonces, oh Virgen, tú fuiste el paladión sagrado de mi pueblo. Tú enjugaste las lágrimas de los vencidos en sus ojos negros, fulgurantes como la obsidiana con que hacían sus dardos los legendarios flecheros. Y Luicamina, flechador de las estrellas, y Cuauhtémoc, el águila que cae mirando al cielo. A tus oídos maternales sonó grata la música de los teponastles, melancólicos y guerreros, y de las monótonas chirimías que con su aguda algarabía acuchilleaban el silencio. Ante ti se doblaron las rodillas de los conquistadores, resonantes de hierro, que ocultaban un alma de niño bajo sus corazas de acero. Gratos eran a tus ojos los humildes dones de los hijos de tu pueblo, las flores que traían de sus chinampas para tejer tapices fragantes y espléndidos, alegrando tus pupilas amorosas con la triunfal policromía de su huerto. Los pájaros de musical garganta, cenzontles y jirgueros, que desgranaban sus trinos como un collar sinfónico de versos. Y las danzas que entretejían en el atrio de tu santuario, engarzando en el ritmo de sus bailes monótonos y lentos, la ternura de sus corazones, orgullosos de tu rostro moreno. En aquella matinal epifanía de la patria, fuiste la gentil capitana de los ejércitos, en los pendones insurgentes de Hidalgo y en las banderas rutilas de Morelos. En ti robustecíase la terquedad sublime del indomable guerrero. Virgen de Guadalupe, reina maternal de esta tu patria que es la nuestra, nombre que nuestros labios suavemente destila su miel recóndita y fresca, blanca azucena misericordiosa que deshoja sus pétalos de estrella en la pavura sollozante de las apocalípticas tinieblas. Virgen de Guadalupe, yo te pido que Cristo Rey sobre los Andes despliegue al sol sus divinas banderas y que ponga su trono diamantino de gloria en el corazón filial de nuestra América.